Yes Amalawi, dzina langa ndi Robert Kalembera ndipo pano ndili ku Lilongwe, makamaka ku Wakawaka, komwe ndakumananso ndi actor ku Malawi. Mukudziwa kale kuti programu yathu ndi ya Know Your Actor, imene imakuonetsedwa pa masamba amene akulembedwa pasi pa kamera yanuyo, makamaka pasi pa screen yanuyo, Saturday lina lililonse nthawi ya 8 koloko. Ndiye tatiyeni muone kuti actor ameneyi ticheza naye zotani. Bossman, zabwino? Ah, kupezani tu apa. Okay. Ah, ndikhale apa, eh? Ah, kaya inu dzina lanu ndani? Dzina langa ndi Christopher Poison, komano la mfilmu ndi Prosper. Ah, bwana Prosper, ndigwiritse ntchito dzina la Prosper. Prosper, yes. Ya, Amalawi, lero tikucheza ndi Prosper amene ndi actor wa ku Malawi. Ndiye mukhalepo muonere kuti amene ticheza naye motani. Ah, bwana Prosper, Yes. tadzifotokozeni kuti kodi inuyo ndi ndani? Prosper ndi actor wa mafilimu, tingene kuno ya actor wa mafilimu amene ndakhala ndikupanga mafilimu mu Malawi and ndikupanga bestinasiya. Prosper ndi mmodzi mwa ana atatu amene anabadwa mwa mayi ndi bambo Poison. Kumuzi ndi ku Thyolo, T/A Thomas, mmodzi mwa Flopes. So Ndiye pa nthawi ino tangondiwuzani kuti mwapangako mafilimu ati ndi ati amene mungathe mwina kuwakumbukira, komanso makamaka ulendo wanu mu industry mwayenda motani? Okay. Kumbali ya mafilimu ndiye ndi ambiri. Kwamene anaonera ku Maimamu ndilimo, ya anapanga The Graduate, ya anapanganso I'm Not the Ghost, ya anapanganso movie timaicha Osatha Mawu, ya Village Rats, ya Mapindulanji, Kanthu Kanga, Kusamva, ndi ambiri wotino mwina enanso mwayo akadanaoneraponso. So Tikuchezatu ndi actor ameneyi Prosper, ndipo mwamva kuti wapanga mafilimu ambiri, Kusamva, Mwapindulanji, Maimamu. Ndiye mukhalepo muonere kuti amene ticheza naye motani. Ah, bwana Prosper, Yes. inu mu acting imene momo, kapena kuti mu industry yathu ya Malawi, ndi zovuta ziti zimene mmakumana nazo ngati inuyo ma actor? Zovuta, okay, zovuta zineni zambiri, 'cause kunoko ku Malawi sinafike paja poti no okay, tinene kuti no mwina tifuna kuti tijambule movie ya, so pamakhala ma locations, ma transportations ya. So kumbali ya ma locations ndi chipsinjo chifukwa anthu ambiri amakaniza malo awo ya. Ma transport nso nzoti no timasowa anthu ozipereka kuti no, okay, ineyo I will support in this way. Tingoti ma support, ma sponsors, timasowa ma sponsors. So sponsorship is a big challenge kunoko ku Malawi. Komanso let's say kuti no takupezani ngati inuyo kuti amwene tigwiritsa ntchito nyumba yanuyi, mmakaniza mwana ngati no tilowesa chipwirikiti yeah, which is a challenge as well. Komanso nzoti no ma challenge ndi ambiri, 'cause we talk of kuti timpeze munthu kuti tikompempere kuti atenge nawo gawo mu movie, amaona ngati kuti zachibwana, 'cause the industry in Malawi sinafikepo paja kuti no itakwa ngakhale akulu aliyense atamapanga participate. Amaona kuti no, amaona ngati kuno ndizanthu opanda zosowa zochita ya. Ndekumpeza ngati big man amene alili like Peter Mutharika uja, amanyozesa, ngati amene ali Chilima uja amanyozesa. Komano you can look see kuti no ku Nigeria, South Africa, ku Zambia pompapa ya, we have been seeing anthu akuluakulu apangira act mu movie ya, pamene kunoko ndizovuta. We have been seeing, timamva zoti no ku Nigeria kuli special dera, a state special state yoti no amakajambulira kuma movie awo free, ulere, kaya ufuna lodge, kaya ufuna uzenso wanji, kaya wano kunoko For free. Is prohibited, nzoletsedwa. And kukupeza kunoko and movanso mwinaso. Amati kutenga chilolezo eti, let's say kuti ufuna kujambula ku chipatala kan ku polisi, the only process ndikukanizanso komwe for it takes time kuti no anthu avomereze, of which iweyo film yakoyo mwina ndi ya 6 to 7 months kuti no ujambule. Wapanga consult, akoza zoti amangokuza pa "Hold on," amangoike pa "Hold on, hold on, hold on, hold on." So ma challenge kunoko ndambiri, sure. Kumbalinso wajambula movie, ibwere nupasika, marketing, it's a challenge as well. Boma silikasoso gawo kwambiri ya pakati pane matetu padali ya COSOMA nso. Zovuta. Zovuta zokhazokha. So ma challenge ndambiri nko, sure. Okay, nde kwa ana amene akutionera kapena kuti kwa anthu amene akutionera pakaneli pano, amafuna atakhala ma actor, mungawalangize zotani? They should first go to school. Kwa onse amene akufuna like kuti ayambeso kaya ndi apitiriza acting ya kamafuna katakhala actor mu Malawi, it's a challenge. So akungone kuti alimbikira high school. They should work hard in school before they involve themselves into acting, sure. Bwana, mwakamba za skulu, inu skulu yanu munachita nayo motani? Ndisambala form 4 komanso ndinapitanso college, of which napanga za rural and community development. So you can see, yeah, it's a school komanso act luso, sitingodalira luso lokha, sure. Ndiye pulogalamu yathu imakhala yayifupi kwambiri, ndiye pomaliza mungatiuze zoti chani ifeyo a pulogalamu yanuyo wa actor, komanso ingakhale anthu amene akutionera, mungatiuze zoti chani? Okay, in fact, this is the next program. It should continue because ma actors ena amasowa and anthu ena amafunisisa kuti no atamva mawu awonso. Sinanga marketing ya ma movie pano paina sinjani, so pa MPC sakuonesanso ziwiri zitatu, ndeno kumpeza actor ngati mene mandipezeramo is a great privilege kwa munthu woonera woti no amamukonda munthuyo. So should continue, musalekeze pompa, sure. Etu Amalawi, mmene momo ndi mmene tachezera ndi actor ku Malawi amene Prosper, makamaka dzina lake lenileni ndi Christopher Poison. Munali ndi ineyo Robert Kalembera, ndipo pa kamera panali Afotonafe. Mukakhalenso pompo wiki yamawa nthawi ya 8 koloko, Saturday lina lililonse, mukuti muonere pologalamu imeneyi. Zikomo kwambiri.